motor saya kenapa emang? Emang motor saya kenapa? Belinya aja begini. Ya enggak, ini kan modifikasi. Ngerti nggak modifikasi? Dari tadi udah bilang modifikasi, modifikasi. Dul, Dul, bapak gua, Dul. Bilangin dong modifikasi. Pak, ini modifikasi, Pak. Jadi bisa ngebut gitu, bisa keren. Modifikasi tahu nggak bapak? Ini mana warna hijau lagi. Modifikasi apa coba bilang? Modifikasi, Pak, biar bodinya tuh ringan. Jadi kalau buat ngebut, buat ngetrek. Pernah tabrakan gua dong, tabrakan dong. Nggak gaya lu, nggak asik orangnya. Nggak gaul, men. Eh, Pak, teman saya begitu, Pak. Habis nabrak apa? Kalau empat aja punya teman begitu, Pak, mati. Pak, Aduh, apa, Ini Pak? modifikasi, Pak, namanya. Oh. Keren kan? Bukan motor ini namanya. Kenapa, Pak? Ini namanya apa? Apa yang mana? Motor. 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 Eh, apa? Itu Pak, yang itu yang ini motor. Muter. Muter. Itu anjing begitu motornya. Kenapa? Pak, Bapak kalau diajak ngobrol jangan muter-muter mulu dong. Lo. Kayak di sini matanya ke sono. Lah, ini emang udah begini. Kok ludahin lu? Itu, Pak, emang soak semua. Saya jadi benci banget kan lihat motor udah bagus-bagus dirapi-rapiin ini, Pak, anak sekarang, Pak. Ini begini nggak keren nih motor nih, Pak, nih. Gaul, anak gaul. Modifikasi bisa ngebut. Ini, Pak, mempercepat kematian namanya, Pak. Oh. Kalau ini mah nganterin kondangan. Iya. Bapak mah nggak ngerti sih orang kecil naik penggilesan. Motor begini ya nggak keren dong. Ini dong, lihat dong, motor keren dong. Tau nggak Brad Pitt aja bawa dua kali ginian ya. Brad Pitt. Bawa kemana? Udah, ah, Bawa kemana? Kemarin, bawa ke bengkel rusak. Kemarin Maria Carey, Maria Carey. Maria Carey. Carey Putura apa tuh? Maria Carey kemarin. Carey, Carey apa kanan? Lu bilang kanan. Eh, sebenarnya bukan Maria Carey namanya. Mariah Carey. Eh, itu kalau di luar negeri, kalau di sini mah panggilnya Empok Mar. Untung aja di luar negeri jadi Marayah, Marayah. Ini motornya. Siapa, Pak? Kenapa? Motornya. Iya, kenapa? Ini motornya. Kenapa? Nggak dimarahin orang tuanya. Emang kenapa motor begini diomalain sama orang tua? Nggak apa-apa. Enggak. Enggak. Ya saya nanya, Pak. Saya nanya. Saya nanya. Enggak, emang belinya udah begini. Siapa? Ini motor. Kenapa emang? Motor. Ya ini motor saya. Kenapa emang? Emang motor saya kenapa? Belinya udah begini. Ya enggak, ini kan modifikasi. Ngerti nggak modifikasi? Dari tadi udah bilang modifikasi, modifikasi. Dul, Dul, bapak gua, Dul. Bilangin dong modifikasi. Pak, ini modifikasi, Pak. Jadi bisa ngebut gitu, bisa keren. Modifikasi tahu nggak bapak? Ini mana warna hijau lagi. Modifikasi apa coba bilang? Modifikasi, Pak, biar bodinya tuh ringan. Jadi kalau buat ngebut, buat ngetrek tuh cepet, Pak. Bus, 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 bus. Gitu. Mendingan motornya jangan dimodifikasi. Kenapa, Om? Mendingan motornya jangan dimodifikasi. Harusnya diapain, Om? Matanya aja, mata lu tuh modifikasi. Pak, yang di sini matanya kesel. Pak, bapak, bapak. Lulus SMA kawinnya, Pak. Pak, daripada punya ijazah, Pak, nggak bisa makan, mendingan punya anak, Pak. Bapak aja, lu gua kawinin setelah bapak menyelesaikan skripsi ya. Ya. Kemarin gaya, gua kemari Kri kemarin. Om, apa kabar Om? Pak, apa kabar? Sorry nih, mau kursus bahasa Inggris dulu, Yeay. Eh, bapak gue emang ngomongin doang gaya waktu SMP aja nih, orang-orang SMP belajar, dia mah enggak, malah ngikut dagang getuk. Untuk biayain dia. Untuk biayain dia. Tapi SMP mah belum lagi. Tapi jangan salah. Kemarin hari Minggu gua lihat ada bacaan kursus les piano ada ya, Pak ya? Ada, ada. Ngapain, Pak? Hah? Ngapain? Les piano. Oh, kirain markirin, Pak. Enggak ya? Ya, ini. Bapak gua nih begini-begini top. Kenapa? Udah 5 kali gagal terus mau bunuh diri. Jadi saya gantung diri, napas sejam masih lancar aja. Oh. Iya. Terus mau ditusuk kagak mempan. Aidi. Tuh. Terus nyebrang jalan sengaja nyegat truk. Wih. Rawan lontek kali Pak bapak dulu. Iya. Jadi di tengah jalan tuh saya diem aja. Wih, Bang, nungguin truk lewat. Ses. Kok bisa begitu, Pak? Kagak ada yang lewat. Makanya. Kirain Dah. punya ilmu kebal, Pak. Bapak saya punya ilmu hitam lu. Dicuci memang nggak bersih-bersih. Jadi nggak nih kita jalan nih? Jadi dong, Iya. jadi dong. Percuma motor udah kayak gini, ini doang nih yang masih basi nih motornya nih. Wah, Apaan sih motor gini? Bapak, bapak, bapak. Warna hijau lagi. Om, depan anak-anak muda, jiwa kebapaan harus dipiara. Mas harus ikut ke anak-anakan sih Bapak. Malu dong Pak. Gigi berapa kali nih nggak rontok? Motor nggak gaul. Belagu banget lu. Jadi kita jalan nih, kapan jalan? Nggak bisa, Malam jalan, ntar malam. Konvoy. Pacar Konvoy. Iya, gua ngajak lu juga, gua ngajak lu juga. Bisa. Ya lu bagaimana mau pacaran, cewek di kanan lu di kiri ngeliatnya. Ya enggak, gua senang aja ngajak lu. Lu mau nggak ngajak gua orangnya asik, men. Bukan masalahnya, gua kan lu tahu sendiri, gua dari sebelum sekolah udah pacaran lu. Ya bodo amat. Gua nggak nanya. Kenapa emang? Lu tapi bagaimanapun juga kita teman friend, men. Enggak, gua. Tos dulu dong biar nggak selek. Tos dulu biar nggak selek. Oke. Biar jangan slip, anti slip. Oke, Dik. Gua mau kasih tahu nih. Apa? Gua udah nyewa villa lu di puncak. Oh. Wede. Kan gua Boro-boro. Kok tak denger sih? denger aja. Lah, gua lihat lu datengin bedeng semen. Bapak nggak tahu, Pak. Saya berteman sama anak pengusaha, Pak. Boro-boro orang buat oli aja minta duit sama saya, nyewa villa. Pak, makanya Pak buka warung remang-remang dong. Temen saya aja, Pak, bapaknya punya warung remang-remang 6. Laku lu, Pak. Main biliar, main apa. Umurnya panjang lagi, Pak. Ama mati males dia, Pak. Soalnya duitnya banyak. Kalau bapak kan kalau marah-marah, gua nggak punya duit. Daripada lu minta duit, mendingan matiin. Gua sering kan bapak gitu. Kamu ngapain sih di warung remang-remang? Kamu jangan porno gitu dong. Kita kan masih anak sekolah. Maksudnya warung remang-remang listriknya mati. Iya, dikasih lilin. Lilin dia. Ini kan itu bahasa Inggrisnya candlelight gitu, candlelight. Kayak semalam nonton Mariah Carey. Mulut tuh jebak amat. Ngomongnya ngomong, tapi jangan kebuka semua dong. Sayang. Iya. Nanti kalau nyewa kamar lu jangan ngikut ya. Kenapa? Kalau nyewa kamar lu jangan ngikut, jangan kayak tahun kemarin. Gua nyewa kamar lu malah tidur di WC gua. Gua nggak bakalan ikut. Gila lu muncrat tuh panjang juga ya. Gua nggak bakalan ikut. Kan cewek lu sama gua. Nggak ikut. Gimana tadi? Gimana? Kalau gua sewa kamar lu jangan ngikut. Gua nggak ngikut, kan cewek lu sama gua. Iya. Kalau cewek lu sama gua nyewa kamar jangan ikut ya. Gimana? Kan ini cewek gua Oh, iya. sama lu, gua nyewa kamar. Lu tidur sama gua aja. Bapak. Ya udah. Itu pemborosan sayang. Kita tenda aja, tenda. Iya, nggak. Bareng. Saya nggak berani lagi nyewa kamar, duit dari mana? Orang bapak aja nggak punya duit, naik sarung melulu. Ngepet gagal, payah bener. Pak, tapi saya gini Pak, saya bilangin Bapak ya Pak ya. Oh iya lupa deposito jatuh tempo besok saya ya. Berapa depositnya Pak? Berapa? Hah? Berapa? Berapa juta? Berapa juta? 10.000. 10.000 deposito. Ngikutin bapak gua mah nggak ada kerennya dah, kurang gaul. Udahnya dulu payah. Tapi gini Pak. Banjir nih. Pak, sedot dong Pak. Banjir, gimana banjir? Ambil ember. Ini kan Bapak punya adik juga, punya anak juga katanya Pak. Dua anak saya. Yang pinter no ya? Nyala kagak. Dengerin dong. Knalpot ditempelin di knalpot dong kuping lu. Udah, ayo. Saya udah benci banget sama motor, apa tahu nih. Tuh. Kok bunyinya ada suara? Wah, baunya nggak enak nih. Kok di sana ada juga suaranya? Hebat Eho. Coba. Bapak udah benci emang ngeliat motor, datang lagi sama anak beginian. Bapak minta duit. Tos. Adek gua, men. Adek gua, men. Ada loh. Adek gua. Ada loh. Oh, masih ting-ting, men. Masih ting-ting. Bapak aja udah benci ngeliat Kamu motor. rambutnya bagus. Iya, Pacar lo. Samponya. Bapak minta duit. Diam dulu. Helm copot. Gua aja udah nggak seneng ngeliat Motor-motor lu pacaran anak gua, motor lebih parah nih. Jangan macem-macem lu. Jangan macarin anak gua lu. Gua udah benci banget sama motor. Jangan ngomong lu. Helm copot dulu. Kurang ajar. Bapak tidak seneng kamu pacaran sama orang-orang kayak gini. Lihat motornya aja udah brengsek banget. Bapak aja udah marah-marahin sih akhirnya. Motor begitu. Tin tin tin. Sama gua aja, Om. Sama gua aja, Om. Minggir mau lewat. Ayo deh. Om jangan panggil Om. Pak, jangan coba-coba pacarin anak gua lu. Om, Pak, tanya dulu pelan-pelan, narik napas. Ada apa dong? Sabar, lu jangan marah, Melon. Tarik napas. Ada apa? Ngomong. Om, kalau ngomong jangan nafsu gitu dong, Om. Kayak pengantin baru. Saya jelasin dulu. Nggak usah dijelasin, gua udah benci. Iya tuh. Anak gua, lu lu jangan ngomong- coba-coba pacaran dah. Tarik napas, ngomong sama orang tua, hidung jangan megar gitu dong. Gue tahu lu manusia bukan bison, ntar keluar asap nyos. Ada apaan? Begini Om ceritanya Om. Saya itu tukang ojek. Saya tuh mau nagih bayaran.